Majita namaGrootmane no-Aussie, Kaizer Chiefs i-confirme players eziyi-4 ezintsha, i-signings eziyi-4 ezintsha. I-striker C1 Nigeria ne-players eziyi-3 ezilocal. Ibingeyo intention for uba i-signings mazaziwe Kaizer Chiefs ingakazi-announce. Theni zingaka-announcwa is that most ye-players sene-contracts ne-club zazo. I-contracts zebhola ziphela nge-30th kaJune. Seyi-22nd, so most ye-signings announced after i-30th kaJune. But ke izinto ziyaphuma and then zaziwe before i-team announce. Le nto yenzeka every season. Iba khona 1 or 2 signings kube surprise ngekhange zibonwe. Maji Kaizer Chiefs sign 4 and seyiphumile lo 4. Last season kwenzeka into esimilar last season. Yakhumbula last season Kaizer Chiefs ngoba isiya eTurkey. Kaizer Chiefs yangaka-announce i-players mos. So kwathiwani last season zabonwa e-airport Kaizer Chiefs ngezipini ehambayo. Uba jonga nabo bani nabo bani basane Kaizer Chiefs and then i-news aphuma. Kaizer Chiefs ngezazikhathi bengaka-announce. This time Kaizer Chiefs ayikahambi. Kaizer Chiefs i-Netherlands nge-3 kaJuly izabe ise-Netherlands. So uzahamba nge-2 kaJuly apha. So ayikahambi. But ezi signings zibonwe kwi-leak ye-squad esihambayo siya e-Netherlands. Ke kalika i-squad sangena ku-internet abantu bayazi ke ngoku. Kwesi squad Kaizer Chiefs iliste players i-4 ezintsha, 3 local players and 1 Nigerian striker, 2 defenders ne-winger e-1. Apha kule video ngcola ngamajita bayokhijonga ezi players ithini into yazo mthini ze-Kaizer Chiefs. So qala nge-striker because the striker i-big talking point when it comes to Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs isayine bani? Isayine u-Etiyaso Ighodaro, 24-year-old striker yaseNigeria. Good news for Kaizer Chiefs, Ighodaro akafiki kibhethwe Premiership, uproven apha kule league, uyayazi le league. Ufike ngo-2021 apha, so 5 years elapha. Xa sithi 5 years, loo nto iminish uba Ighodaro uzawukwazi uregisterisha as a local player because uspende 5 years South Africa elapha, esebenza apha. Xa usebenze for 5 years South Africa, uyaqualify for SA citizenship. So Kaizer Chiefs azimregisterisha as a foreigner umjita. Ighodaro traditional center forward, number 9, wazalwa number 9, uyambona xa umjongile edlala. Cela singalibali usupport i-channel bafethu nje nishaye u-like apha ezantsi okanye shaye u-subscribe. U-YouTube akafuna abantu ababukela nje funeka bekhona into oyenzayo bhuti. I-80% abantu bayayincanywa le channel bayibukela every week but kuse umuntu acofa u-subscribe okanye kuse alike. Bekhona into oyenzayo bhuti ungabukeli nje cofa nje into zabelungu man. Mwacha bafethu. Cela singalibali usupport i-channel. Umjita sisisikhathi edlala ibhola futhi ne-experience e-24 ne-experience e-grand umjita e-24. Waqala eNigeria edlala i-Abuja College, Sundowns yambona khona yamsayina ngo-2021. Sundowns yamsa ngapha nangapha umjita kwi-loans. Yamsa ki-University of Pretoria, yamsa ki-Chippa on loan, yamsa ki-SuperSport on loan. Last season yamsa ku-AmaZulu on loan. Contract ka-Ighodaro ne-Sundowns iyaphela kwenyanga nge-30th kaJune. Contract entsha Sundowns ayikho. Ziyi-2 izinto noba zenzekile apha. Number 1, Sundowns noba ayifunanga umnika i-contract entsha umjita. Okanye number 2, umjita kangafuni usayina i-contract entsha Sundowns, ufune umove on ayodlala kwenye team. Lo team i-Kaizer Chiefs, usayine i-Kaizer Chiefs umjita. So sithetha nge-striker, xa kuthethwa nge-striker sithetha ngantoni? Sicinga i-goals. Sicinga i-goals phinde sicinge ne-assist. Ighodaro kule season uscore 6 goals in 27 matches. Abanye abantu bayakhalaza ngaloo nto, hayi kuse 6 goals in 27, sikwazi good enough. But ke mna ndithi kwabantu bakhalazayo, le out if ibiscore more than 6 goals, maybe ibiscore 16 okanye yascora 20 goals in 27 games, ibingaziwa Kaizer Chiefs, ibizwa Sundowns okanye ibizwa Europe. That's why Kaizer Chiefs umjita 6 goals in 27 games. And then sewujonga strikers ze-Kaizer Chiefs last season. Number 1, uRanga Chivaviro uscore 5 goals in 22 matches. So Ighodaro scored more goals than yena umjita. Utashrik Morris udlale 20 games last season including SuperSport United. Udlale 10 for the Kaizer Chiefs, kanga score a goal. And then for SuperSport udlale 10, wascora 2 goals. So Ighodaro scored more goals than yena umjita. Wandile Tuba udlale 25 games, wascora 5 goals. So Ighodaro uscore more goals than yena umjita. Ashley Dupree udlale 25, wascora 4 goals. So Ighodaro uscore more goals than yena umjita. Xa sijonga izstats zakhe Ighodaro on the whole South African football kibhethwe Premiership kuzo zonke iziklabhu adlale kuzo, umjita udlale 88 games, wascora 25 goals. I-most ye-goals zakhe ushaye ngekhanda, ugrand emakhandeni umjita, bakhona ne-goals escore ngenyawo. Unaso ispeed, unawo amandla, unayo nengqondo. And then second player esayinwe Kaizer Chiefs kudala ifunwa ngapha nangapha, u-Asanele Velebhayi suka Cape Town Spurs, 22-year-old winger. Asanele Velebhayi ebedlala kwi-NFD. NFD aziteleviswa ii-games zazo and NFD izstats zakhona azikho available. But Asanele Velebhayi uscore 4 goals last season. I-assist zakhe azikho available. Xa kuthethwa ngewinger sicinga ntoni? Sicinga iplayer eselayinini ethatha abantu, susa abantu. Sicinga iplayer ecrossa ibhola for abantu. Sicinga iplayer epasa ibhola for i-strikers score.
sicinga iplayer escora igoals. Ii-types ze-wingers ziyi-3 ozifumanayo emhlabeni, South Africa na-worldwide. Itype yokuqala yi-winger ecreator ii-goals for abantu. Itype yesibini yi-goal scoring winger. Itype yesithathu yi-winger escora ii-goals, icreator nee-goals. Ii-wingers eziscora ii-goals but funeka improve ukupasela abantu, ucreator ii-goals for abanye abantu. Umzekelo nguMonapule Saleng okanye uMohao Nkotha, zii-goal scoring wingers ezo, but kusemajita bafuna uimprove in terms of ucreator ii-goals for abanye abantu. And then ke ngoku bekho ezinye ii-wingers ke ngoku zifana u-Asanele Villepay. Asanele Villepay uyacreator yena umjita but funeka improve uscora ii-goals. Then bekho ii-wingers eziscorayo ezicreatayo. Imizekelo uRelebohile Mofokeng. Mofokeng uyacreator and uyascora but usafuna uimprove kwicala loscora. Then omnye umzekelo Ozwina Police. Ozwina Police uyacreator and uyascora. So uyabona phaa kwi-wingers, kule type ye-wingers ndithi ba sezi-wingers ezicreator ii-goals. Ability zakho kubhitha ii-defenders, kususa ii-defenders ngeability yakho ngebhola xa isenyaweni. At the same time ufast. Asanele Villepay unazo zoyi-2 ezondo uba i-ability ibhola yakhe xa isenyaweni, indlela ikhontrola ngayo ibhola isespeedini plus uyasuka umjida. Ispeed sikaVillepay sispeed soba ibhola xa isenyaweni kuyo, indlela akhontrola ngayo ibhola at speed. Akayiyo laa winga yoba ibhola isespacini and then ina-defender bazoreyisisa uqala wafika kulaa bhola, akanaso speed sinjalo. Close Kgolelo okanye u-Ashley Duplay, abantu abaneskuta. Asanele Villepay yena ufast ibhola isenyaweni lakhe. Asanele Villepay une-10 ebulalayo. Change of direction yakhe i-dangerous. Cefana uya e-right nisijikile seya left, kanti Cefana uya left besijikile uya right. Talking about change right or left at speed, Asanele Villepay compared to zonke ezi-wingers zintswimba South Africa, o-Police, oMofokeng, oNkotha, Asanele Villepay uspecial ngantoni, u-2-footed, u-left and right umjita. Uyayishaya i-cross nge-left, uyayishaya i-cross nge-right, uyayikhulula i-short nge-left, uyayikhulula i-short nge-right. Special ability ke yeso bafethu. Even like-i-Sundowns ayikho iplay enza lo. Xa ujonga i-Sundowns, ii-players ezikwazi kusewuspanisa zo-2 iinyawo zimbalwa, and nezi zimbalwa ability yazo akho kwi-level kaVillepay. Umntu uyakwazi uspanisa i-weak foot yakhe, if uba u-right uyakwazi uspanisa i-left yakhe, if uba u-left uyakwazi uspanisa i-right yakhe, but not nge-power ne-accuracy anayo Asanele Villepay. Umzekelo iplayer Sundowns ekwaziyo uspanisa amanyawo ama-2 uMatthews yi-right but uMatthews uyakwazi kusewufinisha nge-left but not nge-power ne-accuracy anayo Asanele Villepay. uThapelo Maseko, speedy winger i-Sundowns, akanayo i-right tu, umjita yi-left. uKutlwana we-Sundowns i-left, i-right yakhe ayikho mnandi. Sundowns ke ngoku ibe ne-inverted wingers, amajita adlala ecaleni but ayangena phakathi apha emqeni, uReynas plus noRibeiro. uReynas yazama shem uspanisa left yakhe but not ne-power ne-accuracy kaVillepay. uRibeiro andimkhumbule eshaya i-short nge-right okanye eshaya i-cross nge-right, but ke umjita if yakwazi but akanayo i-power ne-accuracy efana kaVillepay. Akanayo i-power ne-accuracy kaVillepay. So Villepay for sure kuse umjita funeka improve i-goal scoring yakhe, but kuse uVillepay nasi-speciality sokwazi kuse uba ne-accuracy ne-power ngeenyawo zoyi-2. This is one of the reasons why chairman e-Cape Town Spurs u-Alex F. Stadio wathi umjita yi-diamond. And then there are 2 more players eziboniweyo kule list eKaizer Chiefs kwesi squad siya eNetherlands kwi-pre-season camp. La majita amayi-2 kuyaziwa ngawo unless okuphantsi kwebhedi. Ndithetha ngobani? Ndithetha ngoPhaseka Mako noThabiso Monyane. Amajita bendithethile ngawo phaa kule channel nge-signings zawo. Funeka ujonge nje i-timeline yale channel uzawubona phaa ndithetha ngala majita. Ungajonga le timeline yale channel uzawubona ivideo ndithetha ngayo ngala majita, uThabiso Monyane plus noPhaseka Mako. Otherwise nazo zafandarh bafethu, 4 new players at Kaizer Chiefs, Asanele Villepay, Etiaso Igodaro, Thabiso Monyane noPhaseka Mako. Cela ngalibala usupport channel bafethu, shaya u-like okanye shaya i-subscribe. Mojo.